Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke udah disedia ke aku. Nyadi arap ke kita teperindang meh ngena cherita tu. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24. Cherita tu leka kaku naka bala sida ngelambai baru ka nurun ngayau pagi nya. Mayuh sida tu laban kengka sida ke ba genturung pendiau ke dia dipadah ke magang. Kenu ku cherita laban pengawa tu ari asuh niang manang karung nya kebuah sida tu. Nyau teperansang amat. Agi ga sida iya udah dipadahka tuai rumah Jalin mimpi ke chukup manah. Engkerabun ke dikena sida iya nurun ngayau ke diberi manang karung ke sida iya endang udah bisi dikena sida iya. Udah diunsutka. Pia deh ko. Nyadi sida iya endang arap amat ke utai ke baka nya. Laban. Ngelama tu sida iya ke nurun ngayau nadai bekena ke engkerabun, bisi bala sida tinggal pia lalu pia mega bisi pedih tang meh sida iya agi ulih ga ngelaban munsuh enda kala rumau ga kayau sida iya taja pan bisi tinggal. Kadang-kadang orang ngalah ke rumah sida alah ga empai bisi diberi manang karung nya pengaruh nya. Kenu ko. Nyadi ketungkah manang karung tu mati suba deh bisi bulih pala manang karung tu. Tiga igi orang ke ngalah ke rumah iya. Kada enda sigi udah bisi nyadi antu manang karung maya nya. Kitai enda nemu laban iya tak bulih tiga igi nya tang ingat bekeni iya bulih utai ke udah patah palo orang alu palo ngelamai enggau alu patah kaki patah jari nya ke. Deh tetak iya rekung nyu redih reding agi idup ke tetak rekung iya pama laba aki kitai tu maya nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu bela nurun magang laban endang sigi hari ke nurun. Nyadi orang ke tinggal di rumah endang dep pesan nyaga diri manah manah endang baka ngelama tu ruai enda tau dipadam ke api ba pedilang tungkun belama. Lebih agi enti hari ujan ke udik semua api nya enda tau dipadam sekali pia ke. Nya ga pantang orang kelia enti nurun belelang nurun ngayau uhh nyadi sida ke dirumah bala orang ke tuai tuai kena dapat bala nembiak enggau orang ke indu. Nya orang ke tinggal dirumah. Nya meh ke dasuh nyaga api nya ke enda tau di padam kenu ko nya. Nyadi sida iya nurun. Bejalai endang baka ke ngelama tu. Iya mari malam sida bemalam ngetu ka ari tawas sida iya bejalai. Nyau kepuas kenu ku cherita sida tu bejalai laban tu sigi menua ke ka da tengah sida iya ke ngelama tu nadai entu utai da kenangi ke sida iya. Laban suba penengah nya nadai utai ngachau sida pia deh ko. Nyadi nyau datai ba entara menua. Nya endang sigi pengetu. Endang tiap-tiap orang ngayau pama ba entara menua sigi enda tau lalu nujah kin mesti ka bemalam dia. Orang ari sepiak nyin ngayau ga sida pan bemalam ba entara menua. Sida ari sepiak tu ka ngayau ngagai orang pan bemalam ba entara menua. Bayak ke hari agi tumu tauka nyau laun. Endang sigi dia ngetu. Laban kenu ko cherita nya keterubah kitai ngindik ke kaki ngalih ngagai menua orang, kitai ngedang mimpi ke manah. Laban dia meh pemutus kayau sida iya mujur tauka enda. Nyadi ba endur nya enti enda mujur ka temu sida iya enti mimpi enda manah. Nyadi pia mega maya sida ke nurun ari rumah nyamai sapa ke enda lantang jai mimpi tau tinggal tang udah datai ba entara menua tu ditu mengedang mimpi ke. Manah pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita agi tumu sida datai ba entara menua dia meh sida iya endang baka ke ngelama tu. Laban ba entara menua endang sigi selalu bisi langkau deh. Langkau endur ngenduh meh nya. Derujo endur ngenduh maya orang ke datai ari sepiak nyin dia mengenduh. Sida tu enti datai ditu dia mengenduh tang kenu ko anang perasa ngenduh sebelah langkau ke udah lama dia laban ukai kitai ari sepiak aja nengah. Takut ke utai ke bisi detan orang dia. Enti detan ke orang tukak ba langkau dia ba endur nya. Tau medih kitai enti dek kebal laban tukak buluh kini betung kini utai gaga rak tajam ba kinya bumbus deh laban utai nya enda entu ulih kebal. Bakal aja enda ulih kebal tang enti agi dipantap enggau besi ulih ulih kebal deh. Nya nya utai ke dikenangi nyadi sida ke datai dia taja pan bisi langkau mesti ka dipeda manah. Pia mega. Orang ke udah teleba amat ngayau tu, sida iya enti bejalai enda ngindik bekau jalai ke lama nya. Laban pama bisi nyelai-nyelai utai ba bekau ke lama, kadang-kadang dia enda orang tan tukak deh. Ari nya sida iya bejimat pama enda nengah jalai nya lalu ngaga kediri ke tisi mimit deh. Aaa baka nya jalai orang kelia ngerari kediri ari kena tukak. Nyadi enti iya nyau semak rumah orang a nya lain pejalai sida dikansal ke deh. Pama nyau pantap nadai meh dikansal. Iya pama nyau pantap ukai kitai aja ke nangi orang nangi kediri meh. Nya kebuah jarang ga sida ke ngetan tukak ke kelalu semak enggau rumah deh laban enggai ke kena bala diri empu. Nyadi kenu ko maya nya sida tu ke diau ba entara menua dia ngenduh semalam. Nyadi semalam malam nya sida ngenduh. Ngelama tu tak nyamai meh tinduk dia. Tang sekali tu utai ke nyelai bisi nyadi ba sida lebuh ke bemalam ba entara menua. Ku jaku ka tumu tinduk ka ngedang mimpi tang utai ke nyadi dia tak enda nyamai ne enda ngenyamai ke ati sida iya. Kenu ko. Balat enda utai bemunyi ngachau sida dia. Nyadi utai ke ngachau nya tak munyi ke munyi antu menya munyi antu gerasi tak nyeru-nyeru. Semak sida iya dia kenu ko. Ari nya sida tadi tak enda mujur tinduk laban tak bisi utai ngachau. Nyu semak amat utai nya munyi. Tak enggai badu-badu. Nyau semalam malam utai nya munyi dia enggai badu-badu kenu ko cherita sida iya lalu enda tinduk. Laban utai nya enda ga jauh. Enda ga nyengala semak enti semak nyau disumpit sida iya. Tang utai nya bemunyi kitai nemu pama munyi utai nya tai nyerengat bulu dek ninga iya. Tak berasai lain dek dinga dek. Enti utai nya dipeda sida iya nadai ga sida iya. Entu irau lalu deh sumpit. Nya enda deh peda munyi iya ke nyau semak deh. Nyau nyeru deh munyi iya. Nya sigi temu sida munyi antu gerasi. Nyadi maya nya tarang bulan tang utai ke nadai deh peda. Kenu ko. Munyi nya ke nyelai tak bepusin ba sida dia aja. Tak enda deh temu deh. Orang sida enda meda orang nya. Orang nya majak bemunyi dia. Nyadi malam nya. Nyau enda tinduk, nyau buntau sida iya. Ko jaku ka ngedang mimpi, nyau buntau. Tang utai ke nyelai maya hari ke tawas, utai nya nadai agi, nadai agi bemunyi didinga sida iya. Utai ke nyeru-nyeru endang sigi munyi antu gerasi laban temu kitai munyi antu gerasi. Nyadi tawas hari sida iya berati ke bekau utai ke munyi. Bisi bekau laban utai nya tetap bepusin dia deh, tak enggai nyau ari nya. Tang nadai ga ngachau sida iya. Kenu ko. Nyadi depeda sida iya bekau nya amat tak besai tak mesai chapan anak mit. Bekau kaki iya. Iya ke semak nya. Nyau jauh singkang baka iya da sepiak enti kitai nemu sepiak kanan da bukai sepiak kiba da bukai tang bekau nya tenyuh anu bepusin dia tak bisi magang. Tanah kering nya bukit entara menua tang bekau iya. Bisi dipeda. Nya ga pengalit ati sida tu. Antu kati ku enda neh. Kenu ko cherita, sida iya dani pagi udah nya, ukai dani pagi nya sigi enda tinduk semalam-malam nya. Kengka sida ke dia. Tumu pagi nya udah sida ke meda bekau nya, sida iya lalu ngerumban ngangkatka diri ari endur nya. Enda nikal sida tu, majakka pejalai sida iya taja pa enda tinduk semalam nya laban kachau antu. Sida iya majak nerus ngagai menua munsuh ke ka tuju. Laban sida tu nemu dini menua nya. Nemu deh menua sida tuai rumah Empuyang suba deh. Iya ga dasuh Manang Garung suba napat nya kiya. Nya endang sigi agi bisi teda iya laluh iya meh pia deh ko. Tau ukai sebut laluh pama orang ke nyu rebak baru nyu udah besai deh. Kitai ke meda sida ke rebak baru nyu udah mayuh. Baka nya ko ukai laluh nya. Kada enda bisi kering tegal sida iya pun enda nemu. Ha? Nyadi kenu ko cherita sida iya majak ke pejalai diri kin. Nyadi nyu bejalai meh sida iya enda berasai sida iya nyu semak enggau menua orang. Nyadi pama iya nyudah semak nyu udah meda temuda langkau umai orang reti nya endang sigi udah semak nya rumah orang. Tang taja enti semak nadai meda langkau umai. Ngelambai pen enda lah lalai ke. Laban ngelambai sigi nemu kala kia. Tang iya enda nemu agi bisi ba endur nya bala orang tauka pindah ke bukai. Tang menua orang sigi temu iya ke dalah ke sida suba endang semak nya. Nyadi ngelambai pemesan sida iya nyau semak kitai tu. Unggal, aya, akih pia deh ko ngelambai madah ngagai sida iya. Anang enda bejaga kitai. Pia deh ko. Nyadi kira pejalai kitai ngambi ke setengah hari da ngetu kitai ngaga langgau pemansuk chukup asai iya. Pia deh ko ngelambai bejaku ngan sida enggai ke kitai nyu kelalu tepejuh semak kin takut ke orang meda kitai enda tentu ulih lalai ga bala kitai tu laban mayuh. Pia deh ko ngelambai. Nyadi ngelambai tu angka enda tingat ke engkerabun ke diberi manang karung nya. Ari nya iya lalu ngemai sida ngetu kira nya pejalai setengah hari da kenu ko. Amat sida iya bejalai kira nyu setengah hari sida iya ngetu. Nyadi iya setengah hari nya enti iya ba menua sida Empuyang ba rumah Empuyang ke lama suba enda jauh nya. Amat betul endur ko ngelambai nya. Tang enda nemu bala nembiak Empuyang suba agi diau dia ke nadai orang ke rebak baru. Aa nya kena temu. Nyadi sida alu malam dia. Tinduk sida ai malam nya kenu ko cherita. Baru ka ninduk kediri lemai. Laban ke udah buntau amat sida iya ke kachau. Antu kena ngetu bemunyi maya sida ke ngetu sebedau tu. Majak ga antu ngachau tang men nya meh antu enda nadai ga munuh sida iya. Tak bebunyi semak sida iya aja tang antu enda enda munuh sida iya. Nyadi kenu ko maya sida ke ngetu ditu malam nya baru ka ninduk kediri meh sida iya ngelambai orang bukai ke agi agi bedau betekachau ka tang ngelambai ke tumu tinduk. Ngelambai tinduk kenu ko lalu betemu baru enggau aki manang karung dalam mimpi iya. Ne uchu enti kita enda ngena engkerabun ke beri aku nya. Bisi kita laban antu antu gerasi nya. Antu gerasi nya uchu endang sigi ka ngiga kita antu gerasi nya mah ke nulung bukit. Nyadi bukit nya uchu siko ari anembiak ke ba rumah Empuyang suba. Iya iya nya ke pama agi dia laban ke bisi tulung antu gerasi. Tang nasib kita enda dipeda iya laban ke udah diberi aku engkerabun dan iya agi ulih ngiga nyium bau kita. Nya iya bepusin aja iya enda meda kita. Iya nyi nyium bau aja. Tang enti iya kita nyu bepantap ngelaban iya engka pantap ngapa ngi iya nya. Tang enti kita enda tesilat ke pantap iya laban iya ketegal jampat jari uchu. Pama laban. bukit nya. Pia deh ko Manang Karung. Nyadi kenu ko cherita Ngelambai udah ke bemimpi enggau Manang Karung tadi iya lalu dani. Ngelambai tu enda entu nangi enda Ngelambai laban iya ke bendar iya ukai tulung Manang Karung. Manang Karung semina madah aja. Ngelambai tu tulung Bungai Nuing. Ingat kita raung suba Bungai Nuing malik nyadi raung. Aa nya ke nulung ngelambai tu. Nya kebuah ngelambai ka iya antu jelu nadai mia takut. Tang nangi ke bala ke bukai nya. Tang ke lebih nyu lebih nyu nama tu nyu untung iya. Bisi diberi Manang Karung nya engkerabun nyu nyadi ke penguntung sida iya lebih meh nya lebih agi antu jelu enda ulih meda. Nasib nya enti. Nadai engkerabun nya angka bisi dipeda antu gerasi nya sida iya. Kenu ko iya pia ke utai ke padah ke Manang Karung ngagai ngelambai dalam mimpi. Kenu ko cherita. Nyadi tedani ngelambai nya tadi kenu ko iya pa lalu merening ngagai bala iya. Peda iya bala iya. Agi bekemengih mua iya. Neh. Mua bala tak sunyi pendiau iya. Enda bejaku tang enda tinduk enda gali deh. Agi dedugau mung magang. Iya ga nyau besemak enggau pangan diri sida iya. Meda bekenya kenu ku cherita ngelambai lalu nanya, Nai, lapa kita enda gali daya enda ninduk kediri? Iya enda pia nyau semak amat tu rumah munsuh tu. Pia deka ngelambai. Eh, nadai nemu tinduk. Utai ke ngachau kitai tak hari suba nyau sampai ke diatu agi bemunyi. Tu baru ngetu. Pia deh ko. Maya dek ke tinduk tadi. Kuruh dek ukai main derut nya menangi ke nya utai nya ke datai kitu. Nyau ke berisih aja babas semak tu. Ka ngachau kitai kitu menya kini. Nama enda utai nya tak ari suba. Pia deh ku sida iya. Eeh unggal aya akih anang irau. Iya nya ke datai kitu nya meh utai ke laban kitai. Nya meh utai ke enggau kitai besatup din. Tang taja pia kita anang tu bangat irau. Iya enda tepeda kita. Laban enti nitih utai ke dipadah ke manang karung ngagai aku, antu tauka mensia enti iya ka bemunsuh enggau kitai enda tentu ulih meda kitai. Tang ingat antu nya amat enda ulih meda, iya ulih nyium bau kitai. Nyadi kitai ulih meda iya enti ke nya udah bepantap enggau iya din. Laban iya ke ngelaban kitai nya mensia ke ditulung antu nama iya bukit. Pia deh ko. Nyadi bukit nya ke bisi ditulung antu gerasi. Iya ke didinga kitai ngachau kitai nya antu ke nulung iya nyaga ngemata ke bukit nya. Nyadi pelaba ka aku enti bukit nya udah rebah nadai antu nya agi deh. Nya dulu satu pia deh ko ngelambai. Nyadi ngelambai ngira enti bukit udah rebah nadai antu pia ko. Dini patut baka nya. Bukit nya ga mensia, orang ke nulung nya antu. Tentu orang ke nulung nya ka enggau ka nyaga iya. Nyadi nama deh, meda baka nya bisi nyamai mimit ga ati sida iya laban ngelambai tu nyebut mensia ke ditulung antu nya ke nama bukit betemu ngelambai. Ari nya, nya mega satup dulu. Agi ga sida nyin enda entu ulih meda pia deh ko. Laban ke udah ngena engkerabun. Nya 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 nyadika peransang, nyadika peransang sida iya mengasuh sida berani agi enda kakang ati laban bisi dinding bulu. Baka nya ku nya. Nyadi kenu ku cherita tawas ari sida buntau meh nya nyau lelugau meh kemansang nurun ngagai endur munsuh ke semak kin. Nyadi datai din kenu ko cherita ba endur rumah Empuyang suba datai dia sida iya. Tang utai ke nyelai da peda sida iya ba rumah Empuyang nya tak nadai orang tak temawai aja temawai angus meh nya dia. Nadai mensia nguan nyadi ngelambai andal enda ati laban dikira iya. Anak biak ke rebak baru lebih agi sida bukit nya iya ke dikumbai iya ke tulung tu gerasi sigi dia ba runding iya tang nadai orang agi diau dia. Nyadi pama udah nadai dia enda temu sida dini rumah laban ke temu ngelambai sigi dia suba deh. Nyadi kenu ku cherita laban sida nya ke nadai dia dia mengelambai lalu ngemai sida majak bejalai ngiga. Rumah nya tadi nya. Enti iya bisi dia ka dalah sida iya malam nya tang meh nya nadai dia. Nyadi sida nya majak bejalai. Nyadi amat nyelai pejalai sida iya kin kenu ko tak enda berasai nyu tepejuh amat nya nyu datai ba rumah munsuh. Hari nya agi tumu amat. Nyadi sida tu tadi nyu udah tepejuh kin ka nikal ngan nyadi laban pengawa sida tu enggai dibai nikal. Nyadi sida iya ngaga langkau pemansuh nyau semak amat enggau rumah munsuh kenu ko nya enti didup ke api sida tu depeda asap ari rumah munsuh. Tang taja pia sida tu enda entu nangi kenu ko cherita laban ngandal ke engkerabun diberi manang karung nya. Nyadi nama deh laban utai ke ulih sida nyumpit sigi dibai sida iya kia ka penda ngidup api perut nyau rapal agi ke mata nyau buntau nyadi didup ke api semak nya. Kenu ko cherita. Nyadi ari nya agi tumu amat. Tak enda mukai-mukai maya sida ke ngidup api dia mari tadi tak ujan nyala. Nyadi ujan nyala ari tadi sida iya lalu bisi ninga utai ke nyeru baru tengah hari tu ukai malam. Agi agi tampak hari tu ukai tengah hari agi tumu hari endur sida bidup ke api nya. Kenu ko tang utai bisi datai nyeru. Iya lebih kurang enti jam kitai ditu pukul 3 pia bisi agi bisi panas nya meh nyadi ujan nyala. Nyo nama adu ujan nyala ke nyu benyang nyang lekat ba daun empa pemalat ujan nyala nya tadi. Sida api udah keranjur didup dulu enggai nyadi madam ke nya kenu ko. Nyadi didup sida api enda bulih ke ujan nyala nya. Nyadi tunu sida pengka utai ke ulih kenu. Tang enda berasai. Maya sida ke ngidup api benung betunu ke jelu dia. Dia meh sida iya meda bara api iya ke endur sida nunu jelu. Amat nya tekusai magang nya. Nyadi jelu ke tunu sida peda tak baka ke baka ke terebai dambi orang deh tekatung orang pia. Empai entu nyengala mansau peda sida peda nadai agi. Nya andal amat ati sida ka makai nya tadi. Nya kebuah ka ngidup api tang utai nya nadai. Nyadi sida nemu tu meh utai ke dipadah ke ngelambai pia ne ko. Nyadi enda munyi sida awak ke makai nya. Enti enda makai nya kitai ke digiga lagi pia ne ko. Nyadi tedawak sida makai nya kenu ko. Nya nama deh te enda lama utai nya lalu nyeru semak. Endur sida ngidup api nya baru. Angka ka ngiga sida iya laban bisi nyium bau dia. Pia deh ko. Ngiga sida iya nya. Tang meh utai nya tadi enda meda semina utai ke ditunu sida enggau api nya kini deh peda. Nya meh api nyu terara peda iya. Utai nya datai te nyeru dia baru. Nyau bengal pending laban seru laban ke nyau semak amat. Dia meh sida tu tadi lalu bela baum nunga ke sumpit. Ngagai utai ke iya. Utai ke nyeru sida nadai entu meda. Dini bisi peda. Antu dini ka peda. Tang sumpit sida bela tuat ke magang. Nyadi seretai sida bela ngesuh ka. Dia meh kenu ko cherita semua sumpit endang tuju ngagai endur sida ngidup api nya tadi. Huh ngesuh ka aja nya. Dia meh sida ninga utai babas ke semak nya endur utai nya ngerari. Nyu nadai nyeru agi. Tang madah ke empu mati pantuk. Belalang pia deh ko. Ya rari deh nya. Nya nama deh. Eh udah ya pia ko sida ya. Udah ya. Lapa deh. Pia deh ko. Nyadi utai nya rari tadi tak enda jauh dinga iya kira ba munggu seberai nyin ukai ba endur sida tak merentum pia ngaga iya. Pia deh ko. Tak serumbing ngapa nya tadi. Nasib kena. Enda nemu ngena nama ngena nama kenu ko tang menya kena. Utai nya lalu merentum da seberai din. Kena sumpit. Antu enda da peda. Sumpit aja. Alah agi laban aja laban sumpit. Antu tu. Enti da peda nya meh menyelinting dini abi telekam mata sumpit ngambi kena meda sekali. Tang nya ipuh dini nya alah gaga pia deh. Nya meh kebal antu nama utai ke kering tegal kitai mensia pen iya ke kebal enti laban sumpit nadai enda ulih kebal sumpit tu. Ari nya antu pen mati. Nyadi kenu ko cherita antu gerasi menya tadi iya ke nulung bukit nya udah mati menya da sumpit laban enti nitih ke mimpi ngelambai nya antu gerasi nya nulung bukit nya. Nyadi sida tu tadi udah chukup endur laban ke ba rumah. Sida empuyang suba nadai orang terus sida bejalai sida nyudah ngaga langkau semak enggau rumah munsuh deh. Nganti maya ke chukup endur sida aka ngabas kin. Kenu ku cherita. Ngabas pengerapit rumah orang nya. Tu laban tu rumah baru orang tau deh. Nyadi rumah lama sida suba iya ke udah ditunu sida ngelamai dulu suba ba rumah empuyang ke dipansa sida dulu gir nya tu sida nyu nyu pindah kia. Nyu mayuh sida dia. Nyadi sida iya empai ngabah pengerapit rumah nya. Nganti hari ke malam, kenu ku cherita. Nyadi hari malam ngelamai ngemai bala sida iya ke menua tiga iko ngabas pengerapit rumah kia. Nyadi kenu ko maya hari ke malam nurun sida tiga. Sida tiga aja ngabas pengerapit rumah. Tang dedinga sida iya orang ke ba rumah tak benung chapuh begau deh. Begau tang enda nemu nama utai ke deka begau tang ba begau kenu ko. Nyadi ninga ke baka nya orang nya sigi enda tinduk. Dia ngelambai ngemai bala ketiga iko nya nikal baru ngagai bala sida iya ke nganti ba langkau pemasuh tadi. Nyau semak amat langkau pemasuh. Enti orang nyin. Tak nurun ke tanah deh. Meda sida iya, asap sida nya. Tang mah bai nasib sida tu manah. Orang enda nurun ke tanah. Angka sida enda sigi udah begau hari tengah hari nya. Tang malam maya malam nya sida ngelambai ke mansang kin sida sigi agi begau. Kenu ko enda nemu nama utai ke megau. Nyo nama deh maya chukup meh utai udah dicerita ke sida ngelambai ngagai sida dia. Sida senang ati nya bulih nal kitai maya tu benung sida nya begau pia deh ko ngelaban sida nya ngambi ke sida iya lalu tembu sekali pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya nadai beranti agi laban nya benung orang begau. Nyadi sida iya empai entu nyengala ke chukup endur nyerang ti nitih iya sida lalu. Mansang, laban ninga rita jerita ngelambai tadi madah sida benung begau. Ha, nya betul maya nya pia deko. Iya sigi enda alah enti tinduk orang enti begau. Sampai pagi peda tinduk laban kitai enda nemu nama utai ke megau ke orang. Sida mansang kin laban ke tubuh mayuh kenu ko cherita. Sida iya ke niki nya tadi nadai entu nangi ne laban orang nya nyau begau ba ruai sida bukit. Ruai sida bukit sida enda sida nemu tauka ruai sida bukit. Nyadi sida lalu niki orang benung mayuh din lalu mansang kin sida iya kenu ko dia meh sida iya lalu nyamai amat meh sida iya orang ga nadai ngadang da laban sida iya. Nyadi kenu ko cherita bala iya ke sempat rari. Meda munsuh bisi datai tadi kenu ko Manjung lalu madah ke empu rari enda ulih idup ke bukit nya sigi udah ka mati pia deh ko sida iya rari kitai ngidup kediri munsuh datai nyerang kitai pia deh ko nya sida iya nemu ke dek megau sida nya bukit enda nemu nyadi iya ke disumpit sida nya tadi antu ke nulung bukit. Antu Gerasi ke nulung bukit. Tang bukit antu nya mati iya berkemegau ku orang dia. Enda nemu nya iya iya mati enda nemu nya enda tang antu ke nulung enti udah mati sumpit sumpit sida eh. Dinga sida rebah deh berentuk ba munggu seberai din. Kenu ku cherita dia meh sida nya tadi iya ke sempat ngerari kediri ngerari kediri iya ke enda sempat lalu ditemu ku orang dia kenu ku. Mayuh sida iya sida serumah ke enda sempat. Ambih mayuh ke ulih ngerari kediri dua tiga iko. Nyadi pia mega sida ke rari nya tadi bepadah nya ukai terari baka nya aja bepadah ngagai rumah bukai rumah sida dalah ke munsuh pia neh. Tang empai sempat orang rumah bukai datai laban bala sida tu udah kelalu mayuh deh bala sida ngelambai tu. Nyadi tembu rumah sida nya laban bala sida ngelambai kenu ko cherita nyu nadai utai munyi dia agi. Nyadi meda utai nya udah temu dia meh sida iya tadi laban bangka perut nyu rapal kini nyu bela begiga ke utai sebelah bilik sebelah dapur orang utai nempa. Ngerumban sida nya udah makai semua sinya baru sida pansut baru betul amat sida iya udah makai dia memunyi utai ke datai nyu beterauh aja ga. Kati ku enda deh orang ke rari tadi bepadah bepadah ngagai bala ke semak nya kenu ku apu pia deh ku sida iya. Mati meh kitai tu. Nasib bala tu udah makai. Kati udah magang kita tadi. Pia deh ko sempat ga sida ke betanya ku nya. Nadai enda tentu ulih nyaut ke dua. Laban nya ngira bisi meh ke puchat gamal ninga orang tak mayuh datai tang laban ngelambai ke bisi dia. Nadai ga entu nangi enda puchat-puchat ke nya aja. Siti utai ke ngasuh sida enda nangi ingat ke jako. Ngelamai ke betemu enggau manang karung nya kenu ko iya ke udah diberi engkerabun. Nyadi nama deh orang nya lalu banyak aja niki ke rumah kenu ko niki ke rumah ke iya. Nyadi sida ke niki ke rumah ke iya tak begau nya tadi deh nyu ukai datai ke iya ukai ngelaban munsuh. Nyu nunga Bukit ke begaring-garing ba ruai dia. Nyadi bukit nya tadi kenu ku cherita enda de pantap sida iya tang meh udah garing-garing ba ruai dia. Bangkai kapa ne pia udah mati laban sida ngelambai dia. Kati ku sida tau enda ibuh ke nya neh. Nyau nunga bukit dia. Nyadi kenu ku benung sida ke tungging-tungging nunga bukit. Bala sida ngelambai tu lalu bepantap ke sida baru nya. Kenu ku amat nyamai sida ngelambai sekali tu deh. Laban nya meh bisi antu ke nulung. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh sida iya mujul orang ke datai kiya tadi. Amat tak nyau baka ke begama aja. Enda meda sida tu bisa engkerabun manang manang karung nya. Nyu ukai kena ba antu aja. Deh meda antu ke nulung bukit nya ngiga sida iya pen enda dipeda semina ulih nyium bau aja. Nya iya bepusing-pusing agi. Ngeliling sida iya laban enda meda enti dipeda sida iya udah laba aku laban antu nya tang laban utai kena dipeda. Kenu ko cherita bukit nya udah mati bala sida iya ke ngesah sida bukit kiya ke begau pan mati nya nyau nadai agi orang ke dia. Kira baka ke dua buah rumah iya ke udah abih dia laban sida iya. Nyadi sida pan mujur amat. Ari nya tadi kenu cherita nadai utai nanggul sida tu ke sekali tu. Nadai utai nanggul sida iya. Nyadi sida bela begumpul kepala da bai pulai bala sida pan mujur magang. Nyadi pulai sida ari endur tu kenu ko datai sida iya ba menua sida iya empu ngelambai tu tadi angka iya kena iya. Malas budi manang karung ke nulung taja ke udah mati, pala ke debai iya tadi bisi tinggal ke ba pendam manang karung kenu ku cherita pala ke ulih iya ke iya tadi laban ba nyampau ke ulih sida tu ngeya bisi dibagi ke iya kenu ko. Nyadi nama deh sida iya pulai bela bela nuju rumah diri empu pengawa sida ke ngayau sekali tu mujur amat. Nyadi kira baka ke dua buah rumah orang ke datai ngesah ke iya betemu laban sida iya. Nyadi sida tu mujur sekali tu nyadi sida iya pulai udah datai ba menua diri empu jam kitai penyu mulai ke kitai kira naka tu ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 26 ila aaa dia kitai nemu bala orang ke tinggal kena enggau din laban bukit tu. Deh peda sida iya parai dia deh. Parai meh bukit nya. Tang orang ke nulung iya antu gerasi nya udah disumpit sida iya mati. Tang enda nemu bekeni ko bukit tu parai. Nyadi ba tusun ke 26 kitai ninga ila. Nyadi nya aja ari aku sekali tu aaa meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa. Arap ke kita mujur dalam utai ke dikereja kita. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.